Well, seo ag buzzáil sa Chardín atá lista lá down den na leabhar agus seo beidir an cinál an Mammy Bear agus seo an Bobby Bear. No, Mammy Bach agus Bobby Bach agus Mr. Ando a rinne na léiráidí, Andrew Whitson tá sé dochreidte I món léiráidí agus go leor ibre dianta Gandhi agus na héin le chéile. Féin agus a bhean chéile Catriona na Ceáin an vertigo siúd na fáilseoirí an tnáthad mhór agus tá Andy dochreidte is even lumsa na dachanna sa leabhar seo. Is beálam cinál na dachanna geala a chuir sé isteach sa leabhar tá na hen dach faoin spéir ann is even lumsa an lehanach sin mar braham go bhfuil rud éigean a bhaineann leis an arach a baint leis an leabhar áirithe sin. Billy Bach a bhí ag obair go dtíon, bíonn sé ag eitilt ó bhlá go blá ag obair go dtíon gach ile lá, agus bíonn sé ag eitilt timpplain Gardaín ag bailiú nachtar as na bláhanna geala, an sin téann sé reis go dtí an chuircóg bheala, agus ní stoppann sé de bheith ag eitilt nó ag obair riamh. Is tá go leor go bhéad faoi dhéanamh leis an leabhar seo. Lá down den na leabhar, má dhéanann duine cinenne an leabhar seo a ranú. Déaltach daoine mar hampla, rud a rinne Mr. Ando féin agus a plé leis an leabhar, rinne sé Gardaín. Rinne sé Gardaín le Cuircóg Bheala, Bacha, agus má échan tú tá Bacha de gach cruch. Tá Bacha tríontálacha, tá Bacha cearnógacha, tá Bacha de gachsáis sa fictúir sin. Agus déaltach rang cinál Monster Doodle mar ógann siad ar sa bhéarla a dhéanamh. Rinne mé sé sin le scoilchas sa rainn le déanaí agus leige mar amach pápéir agus rinne na páistí Bacha agus Bláhanna agus rinne cuidiáin na Cuircóg Bheala agus rinne siad alíonn dochreidte. Rud eile a bhéad faoi dhéanamh leis an leabhar ná go bhéad faoi leabharmharcan a dhéanamh agus sé rud a bheith ar buna goine I scolanna le haid lá down den na leabhar. Déaltá an siimplí, maid de léaracáin, de bheach a dhearamach. Nó díreach cinál piasa pápéir gan é dhearamach go róchrín, ní gágamach gach bach buí agus dómh, rinne mar bach bábáistí an seo. So is féidir gach cinál beche a dhéanamh sin gá ceann eile. Déad an rud ceanna a dhéanamh le Bláhanna agus leabharmharcanna deasa a dhéanamh leis na páistí. Agus tá sé an éasca rudí mar sin a dhéanamh agus sin bailach an deas le lá down den na leabhar a chiúra. Sílim go bhfuil lá down den na leabhar antáchtach ar fad de fáistí mar tugann na dearbháine aon daoine, na dearbháin euro chuige nó punt ó thuaig, na dearbháin sin tugann siad chans de fáistí leabhar á áil sa meisce leis an dearbháin sin. Agus I gás cuid na leabhar sleacht as leabhar a bhíonn ann, I gás cuidiána na leabhar de fáistí ar nós ag buzzáil sa Chardín. Déanach sort reformatting ar an leabhar, rinne an na fáilseoirí formáid an leabhar a athrú chun é a dhéanamh beag. Agus ní sin obair mhór an leabhar a dhéanamh níos lú. So rinne an tnáthad mhór é sin. Ach sílam go bhfuil lá down den na leabhar antáchtach chun páistí a spreaga le dul I món léthireachta. Mar sa tá Johan, tá irid sin béime ar na scoileáin. Fiúar scoil tá irid sin béime ar na riomhairí, ar na tablet, agus tá sé chomh-deas leabhar a fiochas suas. In san leabhar seo tá Billy Bach rá faoin na Bláhanna is even lum an bolla. Nuair bhíonn sé déanamh ceartlanna le páistí, uaireanta imríonn cluichí léthireachta leo. Uaireanta imríonn cluichí leis na leabhar, béidir mar hampla
Le déanaí bhí scéim á dhéanamh agam Dr. Champion of Reading, agus bhí seo dhéanamh agam i scoil Mhéarla chias i Ceathrlach, agus spreaga léthireachta a bhí géist i Mhéarla níos mó an Gaeilge, cé go raibh spéisiigh na páistí nó cuid na páistí piasa beag Gaeilge dhéanamh chuma margar scrín or Gaeilge me. Ach, an cinál ruda a bhí ar buna agam ná láháin dúsáide mar nílas agam a bhacha riamh na leabhar hiúine and silent books hugtarú leabhar nachhfuil focail ar bith iontu. Agus thug mé bart leabhar silent books isteachlam agus rinne mar grúpaí agus bhí ar gach grúpa scéal a chuma bunathe ar cé leabhar a bhí acu féin. Rinne mé lá eile rinne mé leabharmharcanna le páistí, lá eile fós léigh mí sé capital de leabhar agus bhí ar na páistí pleanálaí anamh maidir le cad a tharlóch in dhéag sin. So déanann cluichí de gach sort le páistí chun iad a spreaga agus má spreagan tú duine bháin as trocha tá rud éig an fiúntach déanta go. Níl spéise gachtainna sa léthireacht agus ní bheith go dó. Ach má spreagan tú duine bháin, lá bháin, duine eile, lá eile, tá tú déanamh cearcailóir síle. Sílim goil an léthireacht anatháchtach ar fad, mar tugann léthireacht deist an thabhlaíocht os clíonn sé samhlaíocht, cabhlíonn sé le páistí feibanna réiteach freisin, mar feiceann siad duine eile abrís le feib áirithe beidir an aibcheannas tá go féin, agus feiceann siad réiteach le feiba sa leabhar, cabhlíonn sé sin leo féin maidir le réiteach feibanna. Chomh maile sin bratham féin go sé anatháchtach go bhfeiceadh gach duine féin, I féin, iad féin I leabhar. Sílim goil sé sin charbheith táchtach. Agus beidir go bíonn an lige atá ann fé láthair is éal na Gaelne, mar tá is éal an Mhéarla, I scríbhneoireacht an Mhéarla, tá gach 6 duine le feiscint sna leabhar, tá 4 de sin ann fós sa Gaeilge.